Ifusar tum nangethan. Daki in samjin pen kedodim lapen kemenai lapen kang samjin a place a jagat usi ilitum fan recognize kedo sita angbong 2000 pen 2015 along angbong ke Karbi Anglong helo suluk sodak ke ongnai Karbi Anglong helo kebon ke ongnai pen Karbi Anglong helo chibhong ka chingchek kapre ka akhai pen Karbi akhai aphan ka pachibhong pula so alam pen ilitum fan dak suluk sodak atomon nason si pirthelong ka chithang pot last time lasi non labang sopor Hills People Cultural Forum ahin penabangke Karbi Anglong arlo kiwang jilang monsam kithirklong lapen ladak kaching thur lapen itum ning isipet kaprek akhai pen sitami dora pet thagra pet Karbia problems pu Karbi Anglong problems sote only Karbi akhai akisung gali lake Karbi Anglong kidoan akhai tum akisung person si bang kaprek akhai tum ta daitto na endunai lapen kaprek akhai kisung ta Karbi tum sitami alang li tumalong kachingwai kachingsai dun napan ili tumahin penta kachirap kachito dun no dunai pulaso ke matha pen sini tum laso asong paklang lo lapen non ana bangke 2016 cultural exchange program pa dodet pen api non pini bangke Karbi Anglong along por hudlo plotang te dak arlo asong amen pen isia song surrender lote isia song klang rok titi UPDS surrender for det pen stami kenelep doko lapen KPLT do doko sita non batai bangke doana song tumta ladak min stream long kiwang et lake Hills People Cultural Forum ahin pen nilitum welcome lo lapen lasona por hosi government ahin penta ilitum dak government ahin akijapon Dr. Tuliram Ronghang alangli title ka chilong lake alangli peace lapen education na puthak pen lasi ingsamjin pen alangli award kelong puthak si nilitum 21 tarik August la 2022 bangke dak sarsing teron langkung habi auditorium holar lo laso holar lo bangke nilitum alangli tumpan peace kiwang tumpan an karcho ponji Karbi Anglong Autonomous Council along a chief CM Dr. Tuliram Ronghang pen chenglok MP MLAs lapen EM MSC lapen dak potmosari kelong bangku ladak rongbong terangsar donesoring tisar lapen ji ala signatory long outfit organization atum signatory peace kiwang atum panan Karbia group Dimasa group lapen Kukia group ladak kiwang tangdo la kadu ka betum hanta nili tumahin pen min stream kiwang apot alang litum hanta la solong karcho pondet jia pansini tum chiparai ponlo lasi 21 tarik arni bangke dak khei ingkoi rapli kaprek tribes lapen communities atum chetonglo lasi halabang suarni Karbi Anglong arat atum ladak pen chenglok asama long ili tumhan hinudak atumon mentuni ki japon ili tumuhan mentuni nang pupon po Karbi Anglong ke jongli Karbi tum ke laso alame bangke ili tum ingsamjin ladak akhaita kang samsin si kido kang tung lapen kaching thur kang tung pula so alama bangke pini asam chot kali India long sedame ili tum dak ning isipet lapen dora pet Karbi Anglong akisung bangke kadu ka be akhe kisung pumathapen kipachun ponje phansin ili tum labang suarni program pathiklo lasi Karbi Anglong arlo kidoan akhe lapen kethekiri lapen dak doan intellectual pen asong doan dum sedame laso program long nanga chitong dun edja phan lapen media bang kubang kidumanta nanga chirap dul ja phansi ini tu mahin pen pachini pondo pardon sir hemprek hang dame hang rapet mala athe hemprek hang Karbi khaida nane la puson dam bong tisi do bom lada lake nilitum laso agenda ke bang po Karbi Anglong akisung ko pipima laso akisung ko pipima pulote lake ilitum chethan chimum pensi ilitum labangke iprang goson siklem ponima bangke lake chingbai pon bombo 2013 15 December Ladakh ke akhai ke Ladakh ke non ana bangke Karbi Kuki Rengma Karbi Dimasa Rengma Kuki Assamese Tiwa Garo Boro Khasi Mantai Mar Chakma Mech Kachari Sakachep Adivasi Gurkha Jantia Miju Nongthung Kharwang Manipuri Meitei Bengali Bhojpuri Marwari Lapen Thengal Kosari Pinyana chitong bangai 24 tribes anang lilo tribes and communities anang lilo labang so non 21 tarik program lo an bangke 24 tribes and communities lo